Balik lagi ke channel Yoyo Station 10. Kali ini saya mau ngasih tips nih buat pemakai Honda PCX 2018. Nah, saya sering dapet curhatan dari kawan-kawan pengguna PCX. PCX kok suaranya ngorok. Seperti apa sih ngoroknya? Seperti ini nih. Jadi ada kalau pas jalan suara ngok-ngok gitu. Nah, sumber masalahnya adalah di kipas radiator. Nah, kipas radiatornya untuk kisi-kisi new Honda PCX itu lebih panjang. Kita coba mau melakukan penggantian menggunakan kipas Honda Vario 125. Nah, sumber masalahnya ada di sini nih, di kisi-kisi. Jadi kisi-kisinya kalau untuk PCX dia lebih besar, makanya suaranya jadi agak ngorok pada saat digas. Oke, gimana sih hasilnya? Kita lihat ya nanti ya. Oke, terima kasih. Ini sudah saya copot kipasnya. Nah, untuk dimensi kipasnya sendiri ya, ini untuk yang bawaan PCX, ini yang Vario 125, dia lebih kecil, dia lebih besar. Oke, nah suara ngorok itu dihasilkan karena kisi-kisi kipas yang terlalu besar menurut saya pribadi. Dia ada suara berisik. Nah, ini salah satu solusinya. Hasilnya gimana sih? Nanti kita dengerin aja suara mesinnya, apakah lebih halus, tidak ngorok, atau apa mungkin makin parah. Hasil yang akan membuktikan. Oke, sudah selesai kita pasang. Sekarang kita dengerin suaranya, apakah ngorok seperti sebelumnya. Sekarang ngoroknya hilang bro. Jadi di new Honda PCX 2018, bila motor Anda suaranya ngorok, nah obatnya ganti kipas radiator. Oke, cukup sekian, semoga bermanfaat tips dari saya. Jangan lupa subscribe ya.